Бүгүн Ил Түмэн сүбэ биирис уочараттаах пленарнай мунньах үлэтин саҕалаата. Бэбиэскэҕэ барыта 76 боппуруос киирдэ. Ол курдук парламентарийдар нолуок политикатын сокуонугар, олохтоох бэйэни салайыныы сокуоннарыгар уларытыылары киллэрэр туһунан үөрэхтээһин, төрөппүт эппиэтинэһин туһунан боппуруостары көрөллөр. Маны сэргэ республика хас да улууһун нэһилиэктэрэ арыгы атыытын бобор туһунан этиилэрин көрүөхтэрэ. Пленарнай мунньах сарсын эмиэ салҕаныа. Бу чааска норуот депутаттара бастакы ааҕыыга төрөппүт эппиэтинэһин туһунан сокуон бырайыагын көрдүлэр. Манна сиһилии ийэ-аҕа эппиэтинэһин нуормалара ыйылыннылар. Төрөппүт эппиэтинэһин туһунан сокуону билигин ылан эрэбит. Бу сокуон буоллаҕына биһи республиката сүрдээх наада. Атын регионнарга бары Россия регионнарыгар инник сокуон суох. Ол буолан баран буоллаҕына билигин туохтар төрөппүттэр куһаҕаны бэйэлэрин эбээһинэстэрин толору төрөппүттэргэ уонна буоллаҕына бу оҕону атаҕастыыр төрөппүттэр бааллар. Ол төрөппүттэри бу общественность дьүүлүгэр таһаарар гына бу сокуон бэлэмнэнэн киирдэ.